Va ntoto mbangi, mu zulu mbangi, yenge va ntoto, yenge mu mazulu. Bampangi ya luzolo, bana Matadi, bana Mbanza Velela, bana ya Kongo Central me bakama na inza ya mvimba, bika Tata Nzambi toma kusakumuna beno, yandi pesa beno ngolo, yandi pesa beno yenge. Émission Ndinga Mbote 1 ya ke na kutuba, leki na beno, mpangi na beno, ntekolo na beno ya luzolo, Papi Mavuzi na France na Paris. Bampangi ya luzolo me bakama na Afrique, na Amérique, na Asie, na Océanie, na Europe. Ntangu me fwana beto pesa beno bambote na inza ya mvimba, Nzambi toma kusakumuna beno. Mu ke na kupesa mbote na bampangi nyonso bakama na France, na ba Paris, na kati ya Paris, na province, na Belgique, na Anvers, na Bruxelles, na Hollande, na Rotterdam, na Allemagne, na Bundes, na Suède, na Danemark, na Angleterre, na Irlande, na Irlande du Sud, na Chypre, na Italie, na Portugal, na Espagne, na Grèce, na Turquie, na États-Unis d'Amérique, na New York, na Washington DC, na Chicago, na Ohio State, na Alaska, na Hollywood, na Los Angeles, na Afrique, na Congo Brazzaville, na Pointe-Noire, na Nkayi, na Loubomo, mpe na Loutété, na Afrique du Sud, na Cape Town, na Durban, na Johannesburg, na RDC, na Matadi, na commune ya Matadi, commune ya Mvuzi, commune ya Nzanza, na Boma, na commune ya Kalamu, na commune ya Kabondo, commune ya Nzadi, na Ndjimwaka, na Premier Bassin, na Fischer, na Zola Tiaku. Na territoire ya Muanda kuna na Mangrove, na Yema, mu kuzimbakana ve na Mayombe, na Tshela, na Lukula, na Kayimbaku, bampangi ya luzolo, na Maduda, na Mbaka Nkosi, na Mayidi, na Manterne, na Kinzamvwete, na Inera Ngimbi, na Boko 1, Boko 2, Lukimba, mpe kuna na Isangila, na Kinzolani, na Kizu, mu kuzimbakana ve. E bosi kuna na Nsanda, Samuna, na Inga, na Mvula Matadi, na Izebe, na ba fleuve nyonso, Nzambi toma kusakumuna beno. E bosi beno me bakama de Mpozo tii Kasangulu, Cataractes nyonso, na Luozi, na 10 secteurs, na Centenaire, Balari, ba Manianga kuna na Kinkenge, na Kimbwana, na Kinzola, na Kimbenza, mu kuzimbakana ve tii kuna na Nkindu. Bampangi ya luzolo me bakama na Kinshasa, na Bandundu, na les deux Kasaï, na Lubumbashi, na Tembo, na Kisangani, na Likasi, bampangi ya luzolo, Nzambi pesa beno ngolo, yandi pesa beno yenge. E bosi beno me bakama kuna na Japon, na Hiroshima, bosi beno me bakama na Chine, na Guangzhou, mu kuzimbakana beno ve. E bosi na Angola, de Cabinda ao Cunene, mbote na beno. Beno me bakama na Bucuzau, na Belize, mu kuzimbakana beno ve na province ya Bié, na Chisindu, na Luanda, na Bairro Sapu, na Palanca, na Golfe 1, Golfe 2, na Ojainda, na São Paulo, na Mabor, na Petrangol, na Simangol, na Cacuaco, na Boa Esperança, na Kikolo, na Kifangondo, na Baixa, na Kilamba, na Viana, na Talatona. E bosi beno me bakama kuna na Lunda, na Kamfufu, mu kuzimbakana beno ve. Beno me bakama mpe na Uíge, na Mbanza Kongo, bosi kuna na Kibokolo, bosi kuna muna muna na Makela do Zombo, mbote na beno me katuka na Papi Mavuzi mpe kuna na Damba, mu kuzimbakana beno ve. Ah, Kulumbimbi. Bampangi ya luzolo, beno me bakama na Gabon, na Libreville, na Nairobi, na Côte d'Ivoire, na Douala, mu kuzimbakana beno ve. Bampangi ya luzolo, mu na pesa mbote na tata Ibere Nkenda Mampuya kuna na Gabon, na Libreville, na pasteur Lutete Alphonse Branham kaka kuna na Libreville, Nzambi toma kusakumuna beno. Mbote na tata président Jacques Mayeko Diando Sisa Bidimbu, na tata na Jaël, ingénieur français, mpe na mama Hélène Kombe, mu kuzimbakana beno ve. Mbote na mama Bébé Bonze, Bébé Rétro ya Action Matadien du monde entier pour le développement durable, na cordon international Guylain Ferro na Mabiala. Mbote na commandant Ngwala Médard ya police nationale na Mbanza Matadi mpe professeur Pichu Tembo. Mbote na mama Julie Mafuila, mbote na famille Bifulu mpe na famille Vuma wa Mutala kuna na Mbanza Matadi na commune ya Mvuzi. Mpe mbote na mama Agnès Kingudi, mama Rose Bwanga, mpe tata Arma Una, mu kuzimbakana beno ve. Mbote na mama Yuyu Balende ya Papa Sims, mbote na Miradi la Princesse de Paris, mpe mbote na mama Solange Kasa, kento ya pasteur Papi Kasa ya église Le Missionnaire de Jésus na commune ya Matete, mpe mbote na ingénieur Mustapha mpe na tata Serge Matama, mu kuzimbakana beno ve. Mbote na mama Falone Kapinga kaka kuna na Kinshasa, Nzambi pesa beno ngolo, yandi pesa beno yenge. Bampangi ya luzolo, mu na pesa mbote na Godeti Bavinga, mpe mbote na Bishop Joël Mpindi kuna kaka na commune ya Matete na Kinshasa, Nzambi toma kusakumuna beno. Beno fweti kuzaba tata Gédéon Matshantima, nteki ya bakiti ya toute qualité kuna na Luanda, na FTU, na Sokorea, na município ya Kazenga. Beno sosa salisa bakiti na beno kuna, beno bokila na Luanda na 937 310 222. Ya ke vwanda mbote mingi, bampangi ya luzolo. Mu ke na kupesa mbote na tata Docteur Simon Masiala na New York, ya ke nyakisa kimbevo ya covid. Na kento na yandi Docteur Louise, mu kuzimbakana ve, mbote na Docteur Mvita Mbambi, agronome. Mpe mbote na Docteur Daniel Badile ya mama Deborah Ekila, mbote na Docteur Ntumba Gelor ya mama Deborah Bambi. Mpe mu ke na pesa mbote na docteur Bangala ya mama Peto Bobo, mwana ya Patronage na Mveni Zinga, kuna bavandaka na ntama na Sud, ba me kuma kwa kuna Paris. Nzambi toma kusakumuna beno. Mbote na docteur Papi Samba kuna na Kimpese. Mpe kuna na Cabinda mu na pesa mbote na Ronchard Baya Agua Choa. Mbote na Yves Lelo Ndungi, mbote na Mi José, mpe mbote na mama Christina Futi Mimi kuna na Bairro Nsusu Siata. Mpe mbote na professeur Anglais Tata Jeffreyson Manzambi kaka kuna na Cabinda. Mpe mbote na superviseur HC Tata Gabriel Nguma ya Condoril, mwana ya Primeiro de Maio kuna na Cabinda. Bampangi ya luzolo, mu na pesa mbote na bana ya Asoremaka kuna na Cabinda. Papa Zinga Gustave, Pedro Manzu, Papa Sarkozy, Papa André Mansanga, Mama Muzi na Praça Mangueira na Kazabuka, Papa Francisco na Amilcar Cabral Alfaiate, Papa Alain, cofondateur, mu kuzimbakana nge ve, mpe Papa Titina na Papa Mapatu. Mpe mu kuzimbakana beno ve. Nzambi toma kusakumuna beno kuna, mpe mbote na bana nyonso ya Kabasango na Amilcar Cabral kuna na Nisa. Bampangi ya luzolo, mbote na Maître Glody Vangu Leula kuna na Kinshasa, mpe na Roli Kiala. Mu kuzimbakana ve Mama Lili Kiala, Apocalypse kuna na mbanza Kinshasa. Nzambi toma kusakumuna beno. Mbote na mfumu eto Dede Mabiala, président. Nzambi pesa nge ngolo, pesa nge yenge. Bampangi ya luzolo, beto ke na service Kudia Kunsabalala. Tuna baoyo balembola mosapi samu na ba fête na beno, mariage na beno, anniversaire mpe matanga. Kolanda ekoti na mandefu na ye te, kolanda sutani te. Beno bokila na 06 17 16 48 22, 06 28 61 56 63, 07 51 58 83 76. Le goût, la saveur et la dégustation. Kuna beno kuta saka-saka mpamba kele, mfumu ya brochette, makayabu, mbinzo, mbika, plantain ya kukalinga. Kudia Kunsabalala. Papa Faisal na Mama Sume ya Baunde Solution. Mbote na Papa Pasteur Papi Matuvengi Dimonekene ya Église Christ et Compagnon Crisco en sigle kuna na Kimpese na Kongo Central. Nge zabisa Tata Shama Kielo Mavuzi mambu ma Nzambi mena makedika. Vuzi makele memo ya mvu ya mvu ikondolo kwa ngeye. Mbote na avocat du peuple Tata Frédéric Mantuba, mes condoléances. Mbote na Papa Colonel mpe Docteur Kalala Dominique, commandant ya département des services de santé ya Kongo Central. Mbote na Papa Lanto Mwanda Pierre, ministre provincial ya Kongo Central. Mpe mbote na patron de la coiffure de Paris, Tata Godet Kimani. Mbote na Pasteur Djombe Kalisi ya Église Mission Mondiale la Grandeur de l'Éternel kuna na marché Bezak na commune ya Nzanza. Mpe mbote na Tata Longo Ndonda Pablo na mbanza Matadi. Mu ke na kupesa mbote na Mister Bruno Wantina Pedro kuna na Canada. Nzambi pesa beno ngolo, ani pesa beno yenge. Mbote na Tata Elias Katunda João, Papa Hilaire ya Mama Leonarda Kosha, mwana Europe. Mpe mbote na Tata João Situ Vieira alias Nora kuna na Luanda, na Mama Louise Makaya, na Odette Mireille, Papa Anto kuna na Bairro Pantanal na Viana. Beno pesa mbote na Tata Kijos kuna na Uíge, mu kuzimbakana ni ve. Mbote na Tata Jado Makiese ya Mère Lili Santiago na Suisse na Genève. Mbote na mfumu eto Pupa Mado, mbote na Tata Cartouche le Ramatula. Mu ke na kupesa mbote na Tata Dieudonné Yuvula Bankamba le prophète. Mpe mbote na Tata Rachidi Mvambanu le pétrolier na mbanza Luanda. Mbote na Tata Delor Mbungu ya Mama Setia, mpe na Tata Botese ya Mama Florence kuna na Ohio State. Mbote na Landu Mena kwa Nzambi HC kuna na Luanda. Nge pesa mbote na Mama Landia kuna na Mabore. Mbote na Gracia Bosembe, mbote na Tata Fernando Komba, mbote na Tata Alex Mbewa. Mbote na couple Artante Mukema Chantima, mpe mbote na Professeur Doris ya Institut Mesa Luzingu na mbanza Matadi, mpe mbote na Chief Malolo Tadila, mu kuzimbakana beno ve. Bampangi ya luzolo, mu ke na kupesa mbote na nswalu nyonso. Na Mama Martha Mayamba kuna na Luanda, mbote na Mama Sita Bernadette, Avo Makaya Tia Tete, Tata Armando Sambrano, Ti João Fabrice Nikuna, Titoni, Mama Lu, Mama Raissa, Mama Nicrete, Mama Gisèle, Mama Balbine, mbote na Manzambi kuna na Boa Esperança, mbote na Tata Bula Ndontoni André Yuki na Biye, mpe mbote na Tata Sébastien Patrice Kuibanziko. Beno pesa mbote na Maizia, mpe mbote na bana nyonso. Mbote na Tata Matadi Kamadiwa Célestin na Allemagne, mwana ya ntama ya Belvédère na avenue Mbondozi, numéro 11, na commune ya Nzanza. Bampangi ya luzolo, mbote na bana nyonso ya avenue Kimbauka, kuna na commune ya Mvuzi, na Sisa Sisi. Mu ke na kupesa mbote na Tata Jado Star, mwana ya Petango na Luanda, mbote na Chantal Manima, mbote na Tata Julien Takala, Tata Fernando Mbumba na Lyon, mbote na Papa Kolivira na Luanda, mbote na Tata Machuda Mandangi, mbote na Tata Alex Mfumuti, hymne national, mbote na Tata Sénateur Paulo Tudilu, Juif Noir, mpe mbote na tata Hugo Emile Zola Oredezo, mpe mbote na bana nyonso ya Kabuscorp ya Palanca, mpe bana nyonso ya Agosto, mpe ya Petro de Luanda. Mu kuzimbakana beno ve. Mu ke na kupesa mbote na ntangu ya bampangi ya luzolo na papa Albert Fabrice Mpuela, ministre des droits de l'homme kuna na Kongo Central. Mbote na pasteur Ngimbi Mbungu Alphonse ya église KDC Louange na quartier Nord, commune ya Mvuzi, avenue Tshuapa numéro 22, na mama Sompila, mu kuzimbakana beno ve. Bampangi ya luzolo, mu ke na kupesa mbote na bana ya Amis de l'Espoir, papa Pierrot, tata David Nkosi, mama José Kindusu, mama Ange Futi Solange na Belgique, mama Noëlla, mama Odette, mama Nancy, papa Ndontonia, mu kuzimbakana ve tata, mama Gilda Mavinga na Allemagne, papa Edi, tata Michael Bakwe na mama Alice Almir kuna na Kinshasa, mama Veronica Tuluka ya papa Fabrice Lolo, mbote na papa pasteur François Mpongo na Kinshasa, mbote na Maria Membo kuna na Makampani, mbote na mama Jackie Malango, nge pesa mbote na Aimé Dolo na Angola, mbote na tata Dodoli Makanzu, mbote na mfumu eto na président Semblo Matama, mbote na Payoba Michel ya mama Jetukina, mbote na président Emi Gunsolani ya mama Meja Kikeba, mbote na tata Edo Lubanzadio ya mama Chantal kuna na Lyon, mbote na papa Sese Ndangi Obama, mu kuzimbakana beno ve. Mu ke na kupesa mbote na tata Cordon Déclarant Blaise Wumba kuna na mbanza Matadi, na kento na nge mama Sylvie Bakana Zola, mbote na tata Nzinga Matadi Gustave, mbote na tata Cordon JC Mbuzi Nsakala de Buzin, na dibanza nge mbote Matadi Mavile Natal Jeleme, mbote na Déclarant Fadedi Sengumuka, nge pesa mbote na Georges Tetuka, na Déclarant Papi Kwanda Ekura, na Déclarant Serge Bosso Maison Ledia, mbote na Ida Nsasa, Irène Mavuzi, Dudu Die, Aristide Mavuzi, Efragine Nsangu Maria, mama Julie Mavuzi na Kinshasa, mbote na papa Mena ya mama Pasina Luanda. Mu ke na kupesa mbote na tata directeur honoraire, tata Eli Kinsisa Mwanda ya Sokos Matadi, mbote na Jike Mampuya na Suisse, mbote na tata directeur Serge Mwanza za Mundele ya agence Andwani MKST Mwanza Californie Trading, na chef d'agence Fonde Pirasoni Papi Ngolu, mbote na tata Pesho le Portugais, mpe mbote na mfumu eto Ngodio, mbote na chef d'agence David Baku Maimona ya agence Andwani Congo Freight Service. Nzambi toma kusakumuna beno. Mpe mbote na tata Gabi Filika kuna na Soyoville, mbote na Germaine Bwanga, mbote na Jérémie Baku, mbote na tata Mijos kuna na Soyoville na mbanza Matadi. Nzambi pesa beno ngolo, ani pesa beno yenge. Bampangi ya luzolo, mu na pesa mbote na mama Mireille Munani, mwana ya mama Dingwilu kuna na Luanda. Mbote na tata Philippe, camarade ya Idje, mwana ntamana ya Kampalimier. Nzambi toma kusakumuna ye kuna na Kabinda. Mbote na Lelo Keti Israël Eugène, policier kuna na Lufu na frontière. Mbote na tata Matos Aleya na Luanda. Mpe mbote na bampangi nyonso me bakama kuna na Mpozo, mu kuzimbakana beno ve. Mbote na tata Clovis Lumokisa kuna na Luanda. Bampangi ya luzolo, mbote na apôtre Josué Kangu ya Igreja Kana, mbote na pasteur Mvovi Ndongala na province ya Bié, mbote na pasteur Mpivane Yosevikone na Igreja Monte Sinai, mbote na pasteur Matanu Afonso ya Igreja Plaka, mbote na prophète Jérémie Mbele ya Igreja Poder do Evangelho na mama Maria Umba Esther kuna na Boa Esperança, mbote na pasteur Mabwatu Nimi Nubengo na Bar de Dandi, mbote na pasteur François Mpongo, mbote na pasteur Garcia Maili Sadila kuna na Nsoyo na Centro Maranata, Ministério Jardim do Éden ya ADP. Nzambi toma kusakumuna beno. Beno nyonso me pesa mbote, Nzambi pesa beno ngolo, pesa beno yenge, beno mpe me zimbana. Bilumbu ke landila mu ke pesa beno mbote. Mu lenda kuzimbakana ve tata Situ Kukidi Blanchard na kento na nge Ladi Doneta kuna na Luanda. Nzambi sakumuna beno. Mbote na Ibrahim Shams, mpe mbote na Préfet Matondo. Mbote na tata Ndonda Babela na Paris, mpe mbote na tata Arthur Babela kuna na Canada. Nzambi pesa beno ngolo, pesa beno yenge, mpe mbote na tata, na mama Prisca Mbungu, journaliste na mbanza Matadi, mpe mbote na Faustin Diakindila na mbanza Matadi. Mbote na mama Jetundanda, mama Titi Mwendo, tata Martin Ndamvu. Mpe mbote na Fataki Matuzu, mbote na mama Marianne Ninga, mbote na tata Mukeke wa bisi Sangila Bakondwa Sumu. Ya vwandaka beno mpangi Papi Mavuzi na France na Paris. Kana Nzambi ke zola beto, beto ke monana kilumbu ya mbazi. Bye bye.